wie dir hier un schee, dass du widder do bist zu Astroneer. Natürlich hammer immer noch an der gleichen Stell wie vorher grad bei mir, bei eich wie gestern. Mir brauchen noch zwei Gemisch, dass mer do unser Ding bauen kennen. Jetzt hammer natürlich kein Strom. Oder? Hä? Was war denn jetzt? Ach, ich kann, ja, stimmt. Ich krieg den Strom von do, also. Passt schon. Ach. Wenn jetzt eins umsteigt, dann wird alles anders. Hätt ich das mal eher gewusst. Okay, also merkt's eich, wenn's eine Seite umsteckt, dann wird beide anders. Ja, das ist ja so auch. Tatsach. Cool. Cool, cool, cool. Ja, do geht jetzt so viel Strom rein, bei vier volle Batterien fast. So. Zwei, hinten zwei noch, ja genau, das passt dann schon. Das ladet jetzt erstmal dies aus, bevor es Batterien ausladet. Oder? Ja, Batterien werden minimal ausgeladen. Das ist übelst stark. Der ist schon leer. So, jetzt ist der auch noch leer. Jetzt geht's an die Batterien. Braucht man dann eh noch übelst viel Gemisch braucht man wahrscheinlich noch. Da jetzt mal meinen. So, wenn ich da jetzt sag, ich möcht da jetzt, ich kann auch ein kleines Lager da bauen. Das muss ich ausdrucken. Gut, dann, das muss ich am Drucker machen. Da kann ich bloß zwei brauchen, stimmt. Da geht natürlich gleich was. Brutal. So, das ist jetzt unsere Hauptbeschäftigung grad im Moment, weil ich sowieso grad gar nicht vorbereitet für die Folge. Den mal kurz da oben starten. Bauen wir da noch ein bisschen ab. Hallo, ich möcht gern so hinschauen, dann seh ich auch was davon, was ich tue. Du hast auch nie Energie, ha? Das ist schon ein Problem mit dir. Ups. Da mal wieder. Wie, das siehst du nichts, siehst du. Das ist, was mich mehr dann aufregt grad. Dass du nichts siehst. Einfach nur nix ausgeleuchtet ist, oder? Oh, ein bisschen. So. Da war ein bisschen Weg. Ich bin wieder hingefahren. Sagst du mir das, ja? So, auf mit dir, auf, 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 auf. Puh. Muss man wieder ausladen da. Oh, das ist fast gar nix. Müssen wir ein paar Dinger holen. Missten da drauf sei. Stimmt, die hammer oba da zum Farmen, gell? Hab ich schon ganz vergessen. Da könne mer nämlich jetzt wieder drauf da. Mal fett drucken. Hä? Warum fallt's denn erst da rum, wenn ich da was umstell? Kommt da überhaupt so ein Strom? Das is aber lang leicht. Weißt, wenn da alle drei Dinger um han, die wo laufen, dann muss das übelst lang. Ich versteh das aber net. Ja, müssen mer wieder ein bissel Terraforming machen. Weil ich wieder ein bissel was verkackt hab grad. Wie? Nee. Doch das kleine Loch da, oder was? So schee. Glaubst du gar net, dass das geht. Jawohl. So. Und da kommt das Hauptding rein, genau. So. Gut. Müssen mer jetzt mal so lassen, würd ich mal sagen. Ja, eh klar, dass du wieder keinen Strom hast, das is doch super klar, hey. Is doch immer so bei dir. Mach ich schnell auf da. Der hat Strom, das weiß ich. Und zwar en masse hat der Strom. Weil's immer so is bei dem. So, komm. Komm. Ja, komm. Lad schee auf. Ja, lad schee auf. Können mer gleich mal Ding machen. Braucht mer sowieso mal wieder. Da müssen mer net die ganze Zeit runner rennen, oder? Auffa. Da müssen mer obi rennen. Aber doch deswegen, dass mer net auffa rennen müssen. So, jetzt. Dass mer ein bissel Ausleuchtung haben. Und da hier. So. So mögen mer das. Jawohl. So, okay. Einfach so schön beruhigend. So was Schönes. Also Astroneer Terraform, das is, glaub ich, das Beruhigendste, was ich jemals gehabt hab. Da is net mal Minecraft so beruhigend wie das. So, dann bin ich schnell da. Jawohl. So. Ah, da hammer schun widder eens fertig. Ja, halt, da misse mer her. Ja, das is gleich do her. Dum, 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 dum. Sechs Batterien am Truck, do weißt, was du dust. Un dann braucht's noch een Ding, der wo nur Strom generiert. Awwer des kenne mer do vorne drauf tun, gell? Kenne mer nur Strom drauf tun. Der Strom. Ui, gut, do hammer widder Lager hie. Lager, Lager. Ach so, klar. Ja, ja, hinne vorn is schun was Scheens, gell? Ja, des gfallt der. Des gfallt der. Des gfallt der, ey. Oh. Ey. Ey. So, do Latzi. Des hammer jetzt aa. Dann hole mer noch en Strom von owwe. Dann haue mer drauf. Haue mer drauf uffs Wagerl. Haue mer drauf uffn Wagen, dass mer fahre kenne. Oh. Oh, oh, oh. Nemme mer des mit. Ah, des kenne mer so net nemme. Des öffne lasse, net, gell? Muss ich den mache. Emol hinab. Un cool, bei uns drin mitten in der Base geht der Wind, der wo super stark is. So. Hui. Obwohl, ja, Windrad hätt mer eigentlich mache kenne, is mir grad uffgfalle. Also, wurscht. Awwer jetzt mache mer mol e Tour iwwer Ding. Des tun mer zurückziehe, dann fahre mer des do hintere. Des aa do hintere. Des vorn hie. Des vorn hie. Jawohl. So. Dann fahre mer den mol owwe. Cool, wie immer d'Radl fest pickern. Des losse mer mol stehe, dann kann ich des do schee auflade noch. Des is grad mol so auffallend. Boah, des schaut schun fett aus. Des is, wie viel Strom do is. Do kannst du wirklich mol sage, oh, mir mache jetzt mol Pause, dass mer Strom lade. Dann kann ich einfach mol Pause mache. Brutal. Awwer ich glaab net, dass es passiert, dass uns der Strom ausgeht, wenn die alle voll han. Es is zwar im Prinzip sowieso alles bloß für en Bohrer drauf, dass mer Titan un so abbaue kenne, dass mer irgendwann die Handelsplattform baue kenne. Ah ja, stimmt, apropos Plattform. Is die jetzt do zum Baue? Wahrscheinlich net, weil des e Ding is, gell? Do braucht mer den mittleren Ding do. Oh, oh, wie geil! Wie geil! Die will ich sofort baue. Okay, baue mer die. Des is kein Strom, gell? Schun klar, ja. Bitte baue mer die. Wie geil. Du musst mol kurz do irgendwie um, gell? Dass du die mol schnell baue kannst. Wie schnell des einfach geht, wenn der so viel Strom hat, des is so brutal. Wie geil is denn des? Schaut eich des mol an. Ich denk, des is einfach e flache Plattform is dabei. Des is, do kannst alles uffie tun, was fetter is, so Bohrer, dann Windradl kannst du hie tun. Sonnending, oh, do kannst Sonnenpanel-Ding baue. Oh. Ich bin grad am Überlegen, ob mer's auffi dän. Dän mer's auffi oder dän mer's net auffi? Des packe mer jetzt do aus, oder? Des packe mer jetzt aus un dann schaue mer mol, für was dass mer's hernehmen. Bin mer do noch net mol ganz sicher. Boah, wie hart. Is des geil. Jetzt stellt mer vor, do san überall Batterien dran. Sin 10 Batterien, sin nur mehr als wie des. Gut, dann dän mer den jetzt wieder oba, weil den braucht mer nämlich net dabei haben. Gehn mer do wieder aufs Second Gefährt do. Is do wieder do auf. Jawohl. So, gut. Also, un seht schon in der nächsten Folge. Starte mer durch. Also, ich wünsch eich nur en schönen Tag. Ich hoff, dass es eich net so geht wie mir, dass ich Urlaub hab. Na, Schmarrn. Also, wenn's Urlaub habts, wünsch ich eich en schönen Tag noch. Un aa wenn's kein Urlaub habts, wünsch ich eich noch en schönen Tag. Un bis morgen. Also, habedieri.